Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas mari hita saluhutna, adorang sotapuka parmenggota, perjoloma hita martangiang nahohom, di bagasan rohat tabe.
Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 547 ayat sada dohot ayat 4. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jehoba ende naim baru, ainunga di pambahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehoba hatuhonna. Nunga di papatar ibana hati goranna di adopan ni akka si pelebegu. Nunga di tupahit tangat syamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Didok hatamdo ikomanaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tuha sangapon. Saya parrohai mahami, asa unduk hami tulomoni roham, jalahot hami dihaporseon nature, asa toktong makirim dihaheon dohot dihasangapon sogot silehonon mutu akan aporstea iho. Amen.
Tatangi honma patik ni debata di minggu kantate sadarion, imasian patik ponopon dohot lapatanda. Patik ponopon, unang homamunu. Tiado lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta tu ibana. Asa unang hita olo mambai sahit tunasa na mangolu, ikon roha pangoluhod do rohatta dinasa na mangolu. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sepor gogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopo tima dosata tuado panni debata, tapa unduk marohata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua ginjang, para sirohana sumurung midahami. Huparhau tutu hami do jala hutopoti hami do, dosa dohot pangalason nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jalase sama dosa nami saluhutna,
ala ni pakokop ni pahalolangan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau, ayau do sipaluaho. Hasangapo ma di debata na diginjang. Amin. Hatani debata turpuk ni epistel di minggu katate sadarion, ima sian pangukapon opat, ayat 8, sahat tu ayat 10 sada. Saja hama margati soring di ayat parpudi rap mahita manjahasa. Adong diganop parngolu naopati onom habok kabong nabe, namar mata donasida humaliang dohot di bagasan. Dang maradian nasida arian dohok borngin mandok. Nabadia do Tuhan debata, si gom-gom saluhutna, naung adong hian, si parngolui nanaing ro. Disi lewat akar parngolui, hasangapon dohot hamuliau, dohot hamuliateo di bana, nahudul di habangsai, namangulur saleleng lelengna. Jaloma manukap situa na 20 pati di jolo nina hundul di habangsai, di somba ma parngolu sisa leleng-leleng nai, di peokon ma tupal nasida tu jolo ni bahangsai, huhut ma didok ramahita. Ale Tuhan debata nami, natama doho manjalo hasangapon, doho hamuliaon, dohot hagogoon, ay di topahodo saluhutna, hinohon nilomoni rohamdo, umbay manjadi akai jalatar topa. Ima sahatna, martua ma akka na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amen.
atindakon maha porseautai, songon nahina tindakon ni dongata sah porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean siaton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanotoru ding tanom, na mula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamon ni debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tuanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot diangaluan nasora suda. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 15 Mei 2022. Pertangyangan Wik, Ganup hari Rabu pukul 10 siawib, patupaon ni Huriata do pertangyangan Wik, marhite live sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita, asamad dohoti pertangyangani ibagas tabe. Penutupan perheheon sekolah minggu. Minggu sadarion tanggal 15 Mei 2022 pukul 10 WIB. Ima ibadah penutupan perheheon sekolah minggu. Song leader dohot tim musik sian sekolah minggu. Tuksipul majahat tikting seksi sekolah minggu pashaton atas sambutan. Ala denggado merdala studi kegiatan perayaan Paskah dohot perheheon sekolah minggu mulai sia tanggal 30 April sahat panutupan sadarion. Pertemuan pemimpin Dirhen Kor Sabtu tanggal 21 Mei 2022 pukul 10 siawib maringanat di gereja patupauma pertemuan studi pemimpin Dirhen Kor na adong di Huriata HKBP Rawamangun. Studi pemimpin Dirhen Kor asa madohoti pertemuan ini. Rapat perdana seksi musik Kamis tanggal 10 Mei 2022 pukul 10 WIB maringanat di gereja. Patupauma rapat perdana seksi musik periode 2022-2024. Studi aka anggota seksi musik asaro madohoti rapoti. Ruas Nataba Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nai baru ima sada Hissa Anita Stopul Sahalak Ina Rosian HKBP Tanjung Perak Resort Surabaya Utara. Alamat Jalan Cempaka Putih Timur nomor 25 RT 14 RW 3 Jakarta Timur Wikrawasari Cempaka Putih. 2 Pilis Christian Halomoan Pasaribu Doli-Doli, Rosian HKBP Resort Menteng. Alamat Jalan Pulau Mas Barat 5A nomor 7 Kayu Putih Jakarta Timur. Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tolu Keluarga Dores Ilaban Mentari Borusianipar. Raptot Sahalak Yanak Penasida. Rosian HKBP Resort Nagasaribu Kumbang Habistaran. Alamat Rusunawa Penggilingan Tower E nomor 4 lantai 10 Cada nomor 10 Tolu RT 007010 Penggilingan Cakung Jakarta Timur. Wik Penggilingan. Tuhatama nama masu-masu hamu di ruas agabe ruas nadenggat di tonga-tongata tarlumbobi di jolo ni tuhata. Penerimaan khusus
guru sekolah minggu, dohot sekolah TK Sinantam. Penerimaan studi khusus guru sekolah minggu, dohot murid baru TK Sinantam, HKBP Rawamangun, Poi Mata Jaha di Hartas Tikting, manang di web HKBP Rawamangun. Penerimaan sekolah tinggi Bible Pro HKBP. Sekolah tinggi Bible Pro HKBP menerima mahasiswa baru program studi strata 1 misiologi tahun akademi 2022-2023. Syarat dohot hatot tuan Poi Mata Jaha di Hartas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tikting naing merbagas, tik-tik perjolo, naing madjalo pasu-pasu parbagas ma Ruben Richard Osmond Yahan, ruas di HKBP Rawamangun, Wik Pulau Asem. Anaknya Mata Pinahar Yahan, Tubuh Ninata, Sri Nora Putriani Boru Tapupolon Nahinan. Dohot Oroana, Destrini Rumiris Boru Hutauruk. Ruas ni GKPI Cikini Menteng. Boru Niamata Bonardo Hutauruk. Tubuh Ninata Yunita R. Boru Sirait. Pamasumasuhon hari Sabtu tanggal 20 Mei 2022 pukul 3 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe persaripeon nadenggan. Namoding na di hari Minggu tanggal 2 Mei 2022 nunga jumolo moding sahalak ama Tiar Herikson Situmorang umur 51 tahun inabaluhun ni inata Lasma Saur Inurati Boru Manurung. Alamat Jalan Robusta Tolu Blok 6 Pondok Kopi Wik Duren Sawit. Kemudian hari Selasa 1 Mei 2022 di TPU San Diego Hills, Kerawang. Tuhatama nama ngalehong gogo dot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tabahan namar sahid Hanna Borsinaga Wik Penggilingan dirawat di Rumah Sakit Primaya Epasari. Pilihan dot aka udut di buah-buah tajahama di Hartas Tikting nauk pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dot aka ulaun di patu-pata bahas hangap di Goarna. Tongonima Tikting di huriata minggu tadarion. Martang yang mahita. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti akati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihamu saluhutna. Damang dainang na dihaholongi Tuhata Yesus Kristus di minggu kantate sadarion hatani debata nagabe si parsauli honota di mana tersurat di 2 Musa 15 ayat 10 sia 1:20 sada ujahama dihita. Ai bongot tu bagasal laut do hodani Firaun
dohot aka huretana, rodi parsihudulanna, jadi dipasuang Jahoba ma aka aek ni lauti, mangalukupi nasida, alai anggo halak Israel, mardala dinamahiang donasida, di tonga-tonga ni laut. Dungi ditiop si Meriam boru panurirang, iboto ni si Aaron, odap sada, di bagasan tanganna. Jala ruar sude akka boru-boru, marudur-rudur mangihuton ibana, masih tiop odap nabi. Jadi marede tari parma si Meriam tu nasida, marede mahamu tu Jahoba, ay marmulia si tutudo ibana. Hoda dohot parsihudulanna, diusopon tu bagasan laut, disido sahatna. Damang dainang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus, sada edde dakdanak sikola minggu, uju marsikola minggu hita di HKBP, totu yado tabige, bagaimana Musa menyeberang laut, bagaimana Musa menyeberang laut, di bagasan edei, di patudu hodo, boha debata mangurupi si Musa dohot bangsa Israel nalaho mamolus laut Tiberia manang laut mati di haujui. Damang dainang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus totu sahali molotajaha turpuk di bagasa tikion imataringot tu udut ni pardalanan ni bangsa Israel na haruar nasida siantano Mesir na laho mamolus laut Tiberia itu tu sahali. Ini adalah sebuah cerita filosofi, sebuah cerita yang begitu indah sekali dan mungkin para teolog, para ahli sejarah mencatatkan manuraton cerita ini adalah sebuah cerita yang sangat luar biasa sekali. Lobi songon molo dibahen film atau dibuat sebuah sejarah catatan begitu indah luar biasa. Bohade bata nalaho maboan nasida sian tano Misir nalaho mengelewati laut merah. Amang inang nawaulongi di bagasa Yesus Kristus taida do. Ala di boto de bata sai di gosa-gosa Raja Firaun, sai di gosa-gosa Raja Parawi akka bangsa Israel, ubay na asi rohani debata marnida bangsa Israeli. Tuhan berbelas kasihan kepada mereka sehingga anggiat nian ditogi hod debata bangsoi sian akka parhatu banoni. Alai takang situtudo rohani Raja Parao. Hatinya sangat keras sampai Tuhan memberikan 10 tulah kepada bangsa Mesir. Dan pada saat itu tulah terakhirlah permintaan daripada Musa dituruti. Ima namate buha baju. Dung mate pe anak siakangan asa diloas Raja Parao nasida. Haruar siat tano Misir. Alainang pesongoni dung dipaloas nasida haruar siat tano Misiri. Mubama rohani Raja Parao, hatinya kembali berubah. Masa ku lepaskan mereka menjadi budak di tanah Mesir ini? Ubahena muruk situtu Raja Parao. Dung borhat halak Israel siat tano Misiri. Pajupang manasida berhadapan mereka dengan laut di depan dan para bala tentara orang Mesir di belakang. Maju nasida tujolo mate, molo mudur nasida tupudi mate. Dan adong pilihan di bagasan nasida. Molo maju nasida tujolo aek nunga adong di jolo nasida nama saibalga.
Jala molo mudur nasida tupudi nung ngaro parangan dohot hureta nang hoda ni bangso Misir nalaho pamatehon nasida. Alai di bagasan hapor siaon dohot di bagasan pangoloyon tu debata disuruh debata ma si Musa laho mangatukot na tu laut. Di dalam iman di bagasan hapor siaon doho di pangoloyo ni debata gabe tarpatu pama di bagasa tikii mujizat nagabe tarbola dua malauti mardalam ma bangso Israel di bagasan lauti totu aka amang dohot inang nang hea mardalani tu Jerusalem totuboy tahida bohado sasitong na bagaimana mungkin sebenarnya orang Israel berjalan di laut ini dan laut ini terbelah dua. Songoni godang mahalak bangso Israel mardala di lauton dang holan halak Israel alai dohot do aka pahapahanan nasida mardalan di lauti nalaho paluon ni debata di nasida alai ala nungaro parangan ala nungaro aka hureta hoda ni halak Misir nalaho mamunu nasida dung sahat nasida muse di topi ni lauti di dok debatama muse tu si Musa asa atu konon na muse tu kok nai tu tonga ni lauti asa mardomu muse lauti dung mardomu lauti pitor mate gunopma sude aka parangan aka hodani halak Misir. Sebuah kejadian yang sangat luar biasa. Boy dipatupa si Musai rap dohot debata sebuah keajaiban yang sangat luar biasa di dalam kehidupan bangsa Israel. Tetu dohonota do asa ditadda nasida do debata nama dongani nasida di pardalanan nasidai. Di batu pada bata pesasitong na aka ulau na balgai holan paboahon asa di boto nasida. Asa di boto nasida Allah yang memanggil, Allah yang menolong, Allah yang menyertai mereka. Dan asa sasitong na asa mate halak Misiri. Bukan kematian daripada orang Mesir itu sebenarnya yang Tuhan inginkan. Alaina di halomoho debata asalam ditadda di boto nasida ise dosa sitongna debata di bagasan ulu nasida. Dung tarhipar nasida sial lauti marede masi Miriam ibotoni si Musa doho si Aaron ditiup ma odap manang rebana songon paboahon pamujion nasida tu debata di bagasan nguluna. Amang inang songon gor ni mingguta di bagasa tikyon kantate endehon hamuma ende naim baru di Jahoba. Marede masih Miriam rap dohot boru-boru maniop odap manortor nasida lau pasangapod debata alamas saibalgasi tutu pambahenan ni debata di bagasan ngulu nasida. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Pardalanan ni ngulu niakan aporsea. Perjalanan kehidupan orang-orang percaya sebenarnya persis dengan perjalanan bangsa Israel melewati laut tersebut. Molo ta bereng do pardalanan ni ngoluta, molo ta auhodo di bagasan ngoluta, boha pardalanata parhamaolan nata adopi di bagasan ngoluta, iko porsea dohita bahwa kehidupan kita ini dibentuk sama persis songo pardalanan ni bangsa Israel. Taingo ma, na solomodo rohani di batasa sitongna di bagasan parnguluaton di gosa-gosa hita. Bahwa Allah tidak menginginkan hidup kita ini tertindas. Ubaina di jode bata hita haruar sia dosa asa tu hatiuro kita. Alai godang sia kita jolma maol. Susah keluar daripada dosa untuk menuju terang Tuhan. Tidak sanggup, tidak bisa kulakukan.
Maol situtu hulahon mangolu di bagasan hatiuon. Alai di bagasan haporseaon, di bagasan pakirimo tu debata, sai na jupang hita do gogo mangalo dosa. Sai jupang hita do gogo na laho mangalo hagiot ni dagingta, asa tarbahen hita hatiuron. Damang dainang na dihaholongi di bagasa Yesus Kristus. Tabereng perjalanan bangsa Israel. Porsea tu debata, porsea tu parsuruan di debata, manang mate nasida, dibahen parangan ni Mesir. Percaya kepada Tuhan, percaya kepada kuasa Tuhan, manang ikom mate nasida, dilauti, manang di balai tentara orang-orang Mesir. Di bagasa panguluat tapi, ikonadong dosa datiki dihita, mabuat hapus dusan, porsea do autu huaso hagogoon idebata di bagasan nguluku. Nang petabereng amang inang, sahatu tibaga satikyon, say marukil dope hita, berjuang dope hita, keadaan sekarang seolah-olah belum pulih, torus dope marsahi tahu. Sahat tu baga satikyon, maruba dope yau. Sahat di baga satikyon, dang jupang dape na hutang nyakon, di dia do Tuhan, pangurupiyommu di bagasan parngoluokku. Di mana Tuhan, pertolongan Tuhan dalam kehidupanku sampai sekarang ini aku pada posisi seperti ini. Di perkarejoa dan naik pangkat, bos selalu menekan. Nasihat torupe saya songoni saya terus manggoiti. Ubahin nasosona kita dan tabereng dan taida pangurupion di debata di bagasan nguluta. Alai udang dojolma amang inang. Di bagasa tangyangna, di bagasa pakirimanna, di bagasa rohana dohok ngoluna, nunga di ida takas pangurupion ni debata, di bagasan ngoluna, ubay naboy ibana markantate, di bagasan sadarion. Molo sinukun amang dohot inang nadison, piga mahamu amang inang, nakya di pangolu debata, sian parsahitommu, say na adong doi. Ala memang kita namarsahit, say martua mahamu akan nahipas, molo marsahit tita amang inang, molo songon na nunga sada-sada hosai, songon na ditarik pangabasi, dilai tubagasan, sobinoto besongon dia madokon. Pengalaman dihami, ujuhya marsahit kami, pneumonia, paru-paru, dila ditarik ubagas, marhosape sada-sada dang boy makatai, pakirimon holan neng mate nama au. Pikiran saya adalah saya hendak meninggal, saya hendak meninggal. Ala kebetulan uju marsahiti hami pas masa-masa nikopiti. Jadi natoras dang boy mengunjungi, sudah dang boy ala pneumonia tentu 11-12 dohok COVID karena dia paru. Ala ditiki pas pangotak ni kopiti, pikiraku molo mate au, pikiraku ikon hutano, ikokutano hatubokku dau dikubur. Ima pikiraku. Badua hom molo so dijalo, hatubokku au dikubur, ala kebetulan pandemik biasana tiki idang olo parhuta majalo baken yaka namate sata bialani COVID. Di tempat pelayananku pun aku sedia dikubur karena mungkin karena COVID. Saya itu matangis terus ganupari. Molo ni BG halak lewat, molo di rumah sakit tiba holan Allah mama kebetulan di rumah sakit di Kisaranau dirawat. Ganup jam 2 malam nungaro majual bubur, majual ongol-ongol, majual sarapan manangah petoi. Saya ima terus nipi pa binege. Ganu pagi saya adiga doro dokter, bohado sahiton, saya ni bereng buku rohanion,
Sai tangi siba molo ni jaha ni tangihon lagu-lagu rohani. Kita menjadi tangis. Di samping inata saya mengedungi iba bahwa seorang laki-laki ketika sudah sakit memang songon na mate-matene badaton memang hira soadong be pakirimo manangaha. Holana berserah tentang kematian dan pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita. Holan natangis terus. Jala murah-murah muruk. Tuak kadak danak. Holan terlebat membuat minum tokin termuruk. Holan nama katai dak danak kotokin. Olo si pata tarima si batu nasida. Ala memang mental ni akan amar sahid. Begitu down. Mental ni na menghadapi akan masalah. Memang begitu-begitu hancur. Ala nido memang taida. Holan pangurupion nasia debatado memang naboi mangurupi hita. Ubahin naboi hita markantate di bagasat tikyon. Melohudok pei ima pengalaman pribadiku. Alai godang do amang dohot inang. Dohot hahaang gina pinaribot. Na lobi-lobi siani boha debata mangurupi. Boha debata menolong hamu. Sian akka pardalanan ninggolumu. Nasoboi tarsuratonomu menjadi sejarah yang berharga bagi amang dan inang debata menolong mangurupi. Adong dodison nang martangiang leling laho mangido asa dileho debata maranak marburu jupang. Adong dodison nunga leleng ditanyakon asa dapot parkarejoan jupang. Adong dodison naliling martangiang asa dapot akasirokap ditodi hobarto hapersyota jupang ima dalata nalaho mamuji debata. Itulah jalan kita untuk berkantate, memuliakan Tuhan, menyanyikan lagu baru bagi Allah. Alai si patahita dangadong dape Tuhan nasuksuk nama teta dihui da pasu-pasuni debata di bagasan ngoluku. Saya sampai sekarang ini amang, Kristen saya belum seutuhnya melihat keajaiban perbuatan tangan Tuhan dalam hidup saya. Sehingga hidup saya kurang bersyukur, kurang merede, maradopod debata. Amang inang, sotung tadok songon niate. Hola boy hita modom sasitong nai pasu-pasu ni sedoy. Ya doha mudang boy modom. Ya. Biasanya orang yang tidak bisa tidur itu adalah pasti itu karena sedang punya masalah. Gudang si pikironna. Gudang pekarejo alai bolo dang masalahi kita akan nok do matata. Alai hola boy nok matata podomani. Hanya kita bisa merebahkan tempat tidur kita itu. Sasitongna molota atusi dung modok kita. Roma muse gogo na ibaru. Datang kembali kekuatan semangat yang baru ketika kita tidur. Jadi dang saya ikon songot ceritani halakan. Songon nata bereng di Bibel. Ikon na saya toktong terida. Memang songon na keadaan gawat nguluta. Baru ditolong debata hita. Baik komarkantate hita daun. Alai tabereng ma. Nang modo pita. Nang hudul hita di son. Nang boy hita pasikolahon akaya danata. Boy hita manangyakon akapahoputa. Boy hita marminggu. Dada pasu-pasu nabalgai. Ima kantateta. Itulah nyanyian baru bagi kita di minggu pada hari ini. Amang inang nahuhaolongi di bagasa Yesus Kristus. Molo didok kantate endehen hamuma endenai baru di Jahoba. HKBP adalah gereja yang marede, bernyanyi. Luar biasa dokan amang inang. HKBP bertumbuh, berkembang, sadama bain. Karena gereja HKBP adalah gereja yang bernyanyi. Mulut taida do tutu perkembangan nih HKBP alam yang saya takas di podaho tuhita taringo tu paredian. Nakin edena parjoloi edeni sekolah minggu doi. Nomor parjolo nakini loas rotu audak danak. Totu sude akan nama godang di HKBP ditutup penakit teks i. Molo nama godang doi bana di sekolah minggu pasti diboto doi.
Baru o ale Yesus tuhaki o Tuhan ni dakdanaki. Tangaku na met dohot akana asing. Ala memang diajar hodo tuhita marhite aka apostel na jolo taringot tu todi namaredde. Todi namaredde. Jala memang kebudayaan taipe martomu hobartu sakap ni para apostel dohot kebudayaan tai. Molo didok jolma, molo sahalak jolma margitar, molo dua halak marcatur, molo martolu halak trio. Unang manyan molo sahalak marcatur, mardua sahalak margitar, mardua halak marcatur, patolu harak ibu ka erek-erek bang songoni benian. Molo ihutanami orang songoni di Batubara, saya di situ terus. Saya di napoi terus. Alai memang molo marpungu sada dua tolu halak kalak Batak. Tarida maha porsionai. Tarida maha porsionai marede lasia rohana rap dohot akadonganna. Tabereng ma amang inang bukwe detai. Na soadong dua na edde na paling jago. Tabereng bukwe detai lagu kita itu, buku ende kita itu. Betapa indahnya dibawa para misionaris. Todini bukwe dei dibawa tuhita halak Batak. Dan itu sangat cocok dengan iman kita. Molahu dong dona kiku piga hubereng piga aka amang inang nama rede di bagasan parminggo jamonomon adong dona kini sahalak ina nalas rohana mulai sia jolo sahatu ede sebelum jamita mangedehon edion narohakuma tutu maina tabah namar kantate darida sian partodianna mangurdo pakna sude mangurdo di bagasar fana pabawahon jiwanya berkantate pada hari-hari ini. Amang inang, namar kantate hita, kobarani rohata do. Adong do memang nakin mulai rosa hatu. Sebelum jamita, say hohom terus. Tangadong maride. Obar tuha porsiaon bisa saja memang hatinya sedang tidak berkantate. Ala memang biasanya apa yang kita keluarkan melalui mulut kita itu adalah sebagai gambaran daripada jiwa kita. Jika kita mampu berkantate itu, takasma nungatatada de bata. Sasitongna, moladong pe akan amasa di bagasan ngoluta. Moladong pe si pikira di bagasan ngoluta, sasitongna di bagasan kantateodo tababawahon. Adong magwarna edde diaka adung, edde diaka lasni roha, edde diaka pakirimon, taringo tu edde tai amanginang. Jadi tiki marguru malua hami, adong do didokon porhangir nami tu hami. Apil sada buku edde. Apil satu buku ende. Jala molo di apil sada buku edde mulai contoh 140 sia hotok tongi hutonok kusude mani apili. Oma saboi tamma tiba marguru malua na jolo. Jala molo di hita na tua-tua molo husukku tuhamu. Adong do edde hasoloan ni rohamu. Adakah lagu nyanyian tentang kesukaan kita dari buku ende? Pabawahon ima sasitong na hapor sialta maradopon debata. Menunjukkan ketika kita menyanyikan sebuah lagu kesukaan kita. Ahape masa dingolumon, Tuhan menjaga ho. Adong donalong morohanai, alai akan nama tua, Yesus ngolu, nitodiku. Adong muse, dung sonang, rohaku dibain, ragam aka ede hasoloan ni rohata. Sasitongna menunjukkan bahwa itu adalah diri kita bersama dengan pergumulan kita bersama dengan Tuhan. Kalaupun kita bernyanyi seperti itu, molo marede pehita si songoni amanginang, pabuahan itu jati diri kita bersama pengalaman kita, bersama kesusahan kita dan bersama dengan Tuhan. Jadi luar biasa do halak Batak, mungkin di halak Batak do adong ra ede hasolongan ni roh hasia buku ede. Mungkin hanya orang Batak yang mempunyai ciri khas bahwa orang tua itu punya
lagu kesukaan dari buku ende. Dan biasanya molo rohami marulon nabadia manang manikir namar sahid sai olo di dokon. Baikjo ede hasolongan ni rohaki. Mari di johita ahado apa lagu yang menggugah hatimu untuk menyanyi bagi Tuhan. Alania manginang. Di bagasa las ni roha. Di bagasa sonang ni roha. Taida ma. Bereng ma. Pangurupion di debata di bagasan ngolum. Ida ma pasu-pasu ni debata di bagasan parnguluata. Jala ima edehonota sahatu namate hita. Amin. Martangia kita. Jehovah debata amanami mauliate hubasa rohanami tuho. Markantate hami di bagasa tikyon. Ala godang matongon na pinatupam di bagasan ngolunami. Sian pasu-pasu, hanguluon, pardagingon, partodion. Sikop sude pasu-pasum di patongon ho tuhami. Ima dalan nami mamuji ho. Ikon suara honon nami do. Jehovah naman mangalehon pasu-pasu. Jehovah namangurupi. Jehovah namargogoy ho kami. Ubay pujion nami ho marhite edenay baru. Edenay baru nami ima di bagasan semangat. Di bagasan pakirimon. Di bagasan lasni roha. Ay ido na hinalomohon ni roham di bagasan ngolunami. Tuhan Jehovah debata amanami. Uboto hamido galedo pamatang namyon. Alay alahodo na margugoy ho kami. Ubay na tau hami saha tutikyon. Itatapodo Tuhan sian gijang saha tutoru taringot Tuhan dirion nami. Sipata langgus hubahek kami pamatang namyon. Sipata dang mararga hubahek kami akapakatayon ng pabayonon nami. Alani Tuhan marpamuati maroham dihami. Pargugoyomu nagale, tuguomu nalahomadabu, jowomu akan namaddaw-daw, asamulak mo se tu haporosyaw napolin. Hutangnya ko kami, akan nahuhaholongi hami na tua-tua nami, akayanakon pahopu, rodi akan namakasogoho kami. Tuhan, asimaroham dinasida, ramoti manasida. Songoko mga ramoti hami di bagas at tikyon, songoni maho mga ramoti nasida. Ay huboto hami Tuhan, boy pelas rohanami, boy pe tiur pikiran nami, ala adong donasida madongani hami di hasyanganon. Tuhan Jehovah debata amanami, utangnya ko kami, akapakobasyon ditongani huriam HKBP Rawangamunon, pargugoyom huma naposom, rapdohot akarwas ni huriam. Utangnya ko kami akan namamuka pardongan saripean tujuluon. Tuhan asaho matoktong na mga lehon hahipason, tiur ni pikirat tu nasida, asadinggan disakapi rohanasida taringot tu parsaripion nasidai. Nang di minggu nasal po nang jumolo di alapo sa halak ama siya tonga-tonga ni keluarga amang situmorang. Pagkugihom mo inang burumanurong, rapdohot dua boruna. Asa margogo nasida Tuhan, tarlumobi inanami na lahomangudihon boruna na duay. Nang diakarwas ni huriam na marsahit. Napeak di rumah sakit, nang napeak di jabu. Takas uboto hami Tuhan. Gale pamatang nasida, gale nang partodion nasida, ala jumojot, moloro parsahito di bagasan ngoluna. Gabisongon namadate pakirimon, gabisongon namadate partodion nami. Alan i haul manasida, apehom matangam mutu nasida, asa malum roha pamatang nasida, tarlumobi partodion nasida. Daope nasida siak kami, alai jonok doho madongani nasida. Ima di si Catherine na 70, nyonya sayagian buru sinabela,
Gloria boru panggang ribuan, Elpin Manik Nurmani si Hombing, tumpal nenggolan, Benni Marpaung, Nyonya si Marmata boru si Mangusong, Nyonya si Manjutak boru Pajaitan, Situa Marbun boru nenggolan, SP Huta Soit, Edison Huta Pea, Nyonya si Ahan boru si Tanggang, Las Maria boru Panjaitan, MC Mamora, Andar Sida Balok, KM si Hombing, Raden Marpaung, TP si Majutak, Siti Mawar Silalahi, Nyonya si Torus boru si Nabela, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tabunan, Situa Tanti boru Manurung, Nyonya si Torus boru Nenggolan, Naomi boru Tobing, Hanna Sinaga, Dohot na asing namar sahid, nasohu boto hami, Didia, manang sahid aha hami, Cipata hupa budi hok kami, siat Tuhan, hupa budi hok kami sahid nami, sian tenaga kesehatan nang keluarga nami, Allah di boto hodo Tuhan, pamalum ma sahid nami, saluhutna, di bagasa Yesus Kristus martangnya kami todopamu, amin. Mari dehita tapasahat ma peliata.
Nyakoma pelihata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, odo harorani saluhut silehon-lehon na denggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu, itong-atongan ni Huriam, dohot di Portibion. Uhay marohanami marhite-hite to dim, asalam hutad dahami godang ni silehalihomi tuhami, asalam girgir hay madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banotongo songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songon panesanami, idosan idongan namardosa tuhami, unang hami tokyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Idopakon Tuhan debatama bohina tuho los di pasor homma damena tutondim. Damang dainang hahaanggi na pinaribot na madohoti parmingguon di pukul onomon, hami na marhobas, ima parjamita, parageda, tikting, pemusik, song leader, multimedia, dohot na papungupelian, pasahaton. Selamat hari Minggu madihamu saluhutna. Horas madihita.